Mir sinn, vue dass mer jo e bësse schonn eng Virgeschicht hu mat mat Duckface, Ja. si mer elo e bëssen esou openeen Agespillt. agespillt a jiddweree weess, wat e mécht. Si zwee wëssen eben, dass ech näischt maachen. Wëllkomm zréck bei der Gëlle Fro, dem Nummer 1 Podcast zu Lëtzebuerg. Mäin Numm ass Tom Bosseler an ech sinn hei mam. Philippe Biberich an haut hu mer déi ganz ganz grouss Éier bei eis ze hunn den Joé aka Pitbull Witzeg aka Brigadier Mores Dennewald. An de Rescht mécht dir zou. Voilà. Ja, ganz grouss Éier hei. Jo, Nummer 1 Podcast. No. Ass eng Éier hei ze sinn. Hien huet et gesot. Ech hunn elo just erëm opgegraff, dat ass jo. Sou ass d'Kaz aus dem Sak. Voilà. Mee kënne mer direkt doriwwer schwätzen? Kriss de direkt gemeckert vun denge Co-Hosts? Jo, ma ech, wéi jo scho virdru gesot, ne, ech sinn ëmmer relativ neutral. Si si bëssen esou. Mee et ass gutt. Ja, dat war awer witzeg. Ja. Wéini war dat? Dat war no där Erik Rolgen-Aktioun, gell? Do krut der vun eis mat. Ech mengen, et war sou am Dezember oder sou. Wat war ären éischten? Bazooka Bruce. Brazuca Bruce. Brazuca Bruce. Jo, ka sinn. Nee, ech kann, ka wierklech sinn, Ech mengen, et war do. Dass et mam Erik war, déi, déi éischt. An dann, dat war awer iwwerwitzeg. Ja. Och iwwer Zoufall, dass mir dat matkruten. Ja, ech hunn awer wierklech gelaacht, wéi ech se nogelauschtert hunn. Mee ech hunn d'Konzept un sech, esou wéi dir elo mat, oh, lass mäin Apple Pay hei, esou wéi dir et un sech mat, fannen ech et gutt. An hätt ech et, ne? Hätt ech un sech och wéilt, oder hat ech un sech d'Idee och schonn fir bei eis, dass, dass mir et esou sollten maachen. Wëlls eisen Ëmmer mat drëtte engem. Co-Host ginn? Ech kéint, hä? Esou wëll am Fong just wiesselen. Esou zweet Standbeen, dat wär net schlecht. Nee, mee mir sinn un sech dofir net, net genuch strukturéiert. Well du muss jo dech dann ëmmer e bësse preparéieren. Du muss jo dann ëmmer wéinstens eng Woch am Virfeld iergendeen organiséieren. Ja, mat de Gäscht. Voilà, mir si frou, wa mir schonn zu 3 op den Dësch kommen an dann. Sidd Dir awer ëmmer beinee, wann Der ophuelt? Ma elo an der Lescht manner, also säit Covid u sech manner, ëmmer iwwer Skype. An bon, elo mol erëm ugefaangen déi éischt, déi éischt een, zwou Kéiere wou mer elo erëm zesumme ware säit. Keng Ahnung, 4, 5 Méint. Wéi laang gëtt et äre Podcast scho méi? Gutt Fro. Wéi laang gëtt eise Podcast? Ech mengen, Dir sidd bei Folg 50, 60. Eppes ëm déi 50, jo. Hat der net 60. Jubiläum gefeiert? Ech weess et net. Ech weess et net. Ech mengen, Dir hutt 60. Jubiläum gefeiert. Ech si, also ech si ganz schlecht an deene Saachen, gell. Och wann s mech iergendzou trëffs an ech Mat Gesiichter an Nimm kanns du vergiessen. Ah jo, do sinn ech dat selwecht. Wéi dat heescht, ech stelle mer e bësse sou vir, si organiséieren an du kënns just sou an de Ech kommen Skype-Call dohin, a ja. labers einfach Am Fong mat. sou wéi hei, du bass hire Gaascht. Si hunn all Woch de selwechte Nee, dat Gaascht. geet déck duer. So, ey, ass jo eng Plus-value fir dee Podcast. Ja, absolut. Nee, ech so, also mir sinn, mir sinn, vue dass mir jo e bësse schonn eng Virgeschicht hu mat, mat Duckface, Ja. si mer elo e bëssen esou openeen Agespillt. Agespillt a jiddweree weess, wat e mécht. Si zwee wëssen eben, dass ech näischt maachen. Dat heescht, et ass relativ, voilà. Nee, mir gi gutt eens. Also de Sebastian ass u sech wierklech mëttlerweil deen, deen alles schneit, oder oft de Gros. Heiansdo schneit de Philippe och. Wéi, mee wat muss ee schneiden? Bei eis gëtt et ab und zu mol Saachen ze schneiden. Jo, bon, ech weess et net, wa wierklech, wierklech Dommheeten wierklech dra sinn, wou s du Ze blöd ass. Ja, ze blöd. Oder elo privat Saachen, esou, well ech sinn u sech een, esou, ech, ech zielen einfach ëmmer mol esou Saachen, weess de, an dann, an dann ass de Philippe oder esou een, weess de, deen dann herno am Endeffekt seet esou, ah, weess de, an dann ass et da méi, also heiansdo besser fir da Saachen vläicht ze schneiden. A wou hutt Dir Iech kennegeléiert? Mir hunn eis kennegeléiert u sech zu Iechternach am Lycée. Mir waren allen 3 zu Iechternach am Lycée an et ass och en bëssen u sech esou entstanen eis eis Kooperatioun oder eis Zesummenaarbecht, well keng Ahnung, weess de, du hues am Lycée hues du näischt ze schäissen, ne, du hues wierklech absolut näischt ze dinn an dunn hu mer op eemol gesot, jo wéi wier et wa mer eis giffen zesummesetzen fir emol Youtube einfach esou ze maachen an voilà, dunn huet dat sech op eemol entwéckelt an war eng cool Zäit. War wichteg fir dëst Land. Ja, ja. War e gudde Bäitrag, ja. Nee, also fand ech wierklech. Also, So, war, dat gouf et nach ja, ni war an dat wierklech witzeg. gëtt et och Ja. säitdeems net Ja. sou an där Form. Jo, et ass scho, also. Also dir hutt iech jo gutt Méi ginn, soe mer esou. Jo, voilà, mir hunn, mir haten schonn e relativ professionellen Kameramann, deen, dat ass elo den, deen anere Philippe, deen ass elo, also déi meescht Leit kennen eis zu 3, ne, vue dass mer virun der Kamera waren, war et dann ëmmer e bëssen eng Iwwerraschung, wann dann e véierten nach do stung, wéi, dir sidd zu 4, ma jo. An jo, et ass un sech e bëssen dat, ne, wat eis och relativ vill, ech denke, Succès esou mat, mat, matginn huet, ne, well dat och esou semi-professionell bis professionell ofgelaf ass, ne. Ech denken, wa lo de Baschti, also Sebastian, de Philippe an ech eleng gewiescht wieren, ech mengen, da wär et net an deem, an deem Stil vläicht esou ginn. Hätt ee mat der Kamera, mam Handy gefilmt. Voilà, voilà. Nee, ne, also mir ware schonn, mir ware scho gutt equipéiert, ne, mat Mikroen, mat Kameraen, esou wéi dir elo hei, riets, lénks, eng an d'Mëtt, ne. Komm, mer man och mol Shoutout un d'Liz an un d'Kim fir d'Hëllef mat der Kamera. Muss och mol gesot ginn. Nee, dat ass, also dat ass och relativ wichteg, ne? An dat ass nach eng Kéier déi selwecht Zäit un Aarbecht, déi s de u sech virun der Kamera méchs. Dat heescht, dat ass schonn. Ja. Huet hien dat och geschnidden a sou? Hien huet alles geschnidden, ja. Ah, fou. A ween hat d'Idee esou vun de Sketcher an alles? Well Dir waart awer kreativ, muss ee soen. Bon, Sketcher, déi. Mir hunn un sech ëmmer e bëssen esou eis probéiert eppes wéi e Skript ze maachen an dann ass meeschtens awer iergendsjemmer. Zesummen alleguer hutt der iech. Voilà, ass ëmmer esou awer dann e bësse Freestyle entstan. Ausser déi Pit Witzeg, déi waren ëmmer, dat misst einfach ëmmer esou lafen, well soss. Dat war alles Freestyle? Jo. Geil. Eng Fou ass eng Fou. Eng Fou ass eng Fou. Mee bass du dat? Also bass du wierklech esou wéi s du do gespillt hues? Oder einfach iwwerdriwwen? Nee, ech sinn, et ass e bëssen u sech inspiréiert un u mengem Bop. An u mengem Papp, well si sinn och sou, weess, wann si doheem schaffen an da geet iergendeppes net, dann ass et séier mol, dass dann iergendwéi Wierder falen, wou vläicht net onbedéngt fir d'Ëffentlechkeet sinn. An dann, et ass e bëssen sou do inspiréiert, ne, aus, aus deene Situatiounen. Mee et ass, et ass vill, dass Leit bei mech komm sinn an da gesot hunn, Ey, du bass genau wéi mäi Papp, du bass genau wéi mäi Bop. Weess, well jiddwereen huet iergendzwann déi Situatioun, wou s de dann einfach sees, sou hei. De richtege Lëtzebuerger, sou voilà, voilà, mat der Long op d'Zong, jo, dat ass e gäile Charakter. Ja, dat ass wierklech gäil, sou all déi Spréch. Jo, et waren och d'Spréch effektiv, dat ass sou richteg lëtzebuergesch, sou al lëtzebuergesch. Ja, jo, dat ass schonn, war schonn net schlecht. Hues de e Liblingsvideo? Bah, un sech denken ech ass deen éischte mat deen, deen am meeschten och gekuckt ginn ass. Wéi en ass dat? Den éischten Pit Witzeg lo, wa wa mer lo just vu Pit Witz schwätzen, dann deen. Wéi war dat? Dat war deen am Goart, wou heen mat der Fou, mat der Fou, ne. An well do hate mer, do hate mer un sech en Skript geschriwwen, awer net lo esou wéi de Charakter lo ass, mee e bëss, also eng komplett aner Déngen. An dunn hat ech dat gelies, a well ech mech un sech normalerweis ni un e Skript kann halen, wierklech, och bei Capitani hunn ech heiansdo wierklech gefreestylt an dann huet de Regisseur gesot, ah dat do huele mer, weess de esou, ne? Well heiansdo hues de an der Situatioun, weess de, wou s de sees, esou dat, dat fills oder dat ass anescht, dat, dat passt besser anescht, ne? An dann, an dat war hei bei Duckface och ganz vill an ech denken, dat huet eis do och e bëssen den Erfolleg esou matginn. Dass de esou aus der Situatioun eraus esou, oh dat do kéints de och nach maachen. Natierlech waren dat dann Deeg, déi 3 Stonne geplangt, da waren et der herno 8, ne, well s de einfach gesot hues esou, jo du du probéiers mol e bëssen alles aus an dann alles zesummegeschnidden. Mee ech denken, dat huet eis schonn e bëssen, bëssen eppes bruecht, ne. Dat ass jo effektiv meeschtens esou, esou dat Authentescht ass esou dat Spontant. Jo, voilà, aus der Situatioun eraus. Beim Podcast ass et bestëmmt och esou bei iech, ne? Jo, jo. Bei eis am Fong och. Jo, ech denken déi bescht Folgen un sech bei eis sinn esou wou se wierklech spontan spontan einfach rausléissen. Mir schwätze jo och vill iwwer d'Aktu also vill d'Aktualitéit e bëssen ne an dann gi mer gi mer iwwer an déi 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 Saachen déi jiddwereen esou kennt ne, déi Saufgeschichten jo. Ja. Si hunn d'éischt Plaz op Spotify, gell? Elo huet guer keng. Hues du scho gesinn, datt Spotify Charts mega komplett. Keng Ahnung. Ja, déi si futti. Lo gëtt et näischt méi. Also ech sinn un sech souwisou Chats an Likes an hei an do kucken ech un sech net wierklech vill an och elo déi eege Sa oder eege den eegene Podcast lauschteren ech un sech och net, also elo vun eis ne, well ech einfach bon du bass jo derbäi ne, dat heescht et ass keng Iwwerraschung ne. Lauschters du eisen? Nee och net. Also ech schneiden Du schneits an do ne? Nee. Ech och net gär. Dat ass bësse komesch an och déi eege Videoe weess ech kucken elo net onbedéngt. Ech kucken eng Kéier fir ze wëssen, okay. Voilà, ja. Sou owes am Bett, ah, wat soll ech kucken? Ah, ech kucken eng Kéier mäi Video. Vu virun 8 Joer. Nee, heiansdo muss ech iwwer déi eegen Dommheet laachen, awer ech soen, et ass elo net, datt ech, datt ech onbedéngt déi Videoen dann nach nosiche ginn oder kucke ginn. Mee du kriss souwisou ëmmer vu Leit nach geschéckt, dat ass wierklech verréckt, ne? Och elo, wéi dir, wéi mer virdru gesot hunn, mat TikTok an esou. Du bass da awer iergendwéi ëmmer nach, Internet vergësst jo net, ne? Ech stelle mer vir, esou all déi Jonk, déi net an där Zäit waren, wou dir den Hype eben hat, déi dat elo erëmgesinn, déi fannen dat och erëm witzeg. Jo, et ass ganz vill och esou meng kleng Cousinen zum Beispill, 14, 15 Joer, déi et och, bon natierlech och duerch, doduerch datt et meng Cousinen sinn, mee och eben wierklech an de Klassen nach vill gekuckt gëtt, ne? Mä et ass, jo, war eng gutt, eng gutt Zäit esou, ne? Wéi laang hutt der dat gemaach ongeféier? Puer Joer awer? Jo, e puer Joer. Also mir hunn, ech weess och do, ech weess mol net wéi vill Videoen datt mer hunn. Ech weess just, dat war eng esou, dat war esou esou Break-even point, datt mer, ech mengen eng hallef, iwwert eng hallef Millioun Views insgesamt op eise Videoen hate virun zwee Joer mengen ech. Déi hutt Dir och Suen domat gemaach? Milestone. Op op Youtube war dat ne? Also all eis Vues sou zesumme geholl ne? Dat war sou wierklech sou eng Zuel déi déi een sech gutt ka verhalen. Hutt Dir och Suen domat gemaach? Nee. Nee, et war alles fir de Spaass. Mee et huet der Dieren opgemaach, oder? Sou. Hei looss meng Frëndin. Ah maja. Kanns gären ophuelen. Nee, et ass näischt Interessantes. Deng Frëndin? Nee, elo hei. Dach, dat schonn, dat ass ganz, ganz léif. Nee, mee ech soe fir elo hei et just. Eranzeloossen. Dat ass näischt Interessantes. Ja. Nee, et ass esou, also ech, ech giff gäre mol gesinn, wann, wann nei Leit giffe kommen. Jonker, déi wierklech dat och esou e bëssen. e bëssen an deem Stil, oder net elo an deem Stil, mee einfach esou reegelméisseg mat der Kontinuitéit e bësse maachen, wéi mir et och gemaach hunn, dat géif ech, géif ech un sech cool fannen. Dat ass dat, wat ech mengen. Esou, ech fannen esou, Duckface war eemoleg bis elo an zu Lëtzebuerg, esou datt een et halt esou wierklech duerchgezunn huet an ëmmer, also e puer Joer laang wierklech esou Content geliwwert huet, Comedy, scho gäil. An effektiv wär dat cool, wann et dat elo iergendwanns nees géif ginn. A firwat hutt Der opgehalen? Bah, Zäit an well. Ech kennen deng Frëndin. Ja, dat gesot. Säi Brudder war bei mir an der Klass, de Charel. De Charel. De Charel. Jo, et ass, bah, mir hunn opgehal, éischtens wéinst, wéinst der Zäit, ne, well iergendswann huet jiddwereen ugefaangen ze studéieren. An dann duerno bass de och, iergendswann bass de ze al, weess de, sou. Dat ass, dat ass witzeg, ne, wann s de mëss, mee ech soe elo schafft jiddwereen, da muss net onbedéngt. De Sebastian schafft elo bei enger Partei, de Philippe schafft an enger gudder Positioun fir d'FNEL, also fir d'Scouten, deen anere schafft bei engem Affekot. Et ass e Hues bëssen. guer keen iergendeppes Kreatives herno gemaach oder sou Social Media? Nee. Just du bass Schauspiller ginn. Ech si just Semi-Schauspiller ginn, jo. Nee, et ass un sech. Bah, de Sebastian nach méi, hien huet, hien ass un sengem, wéi soll ech soen, hie soll esou de Social Media Dénge maache vun der Partei an jo, mee iergendwann muss de, muss de méi seriö ginn, du kanns jo net déi ganz Zäit just nach Blödsinn um Dénge maachen, ne? Voilà. Elo maache mer et jo just auditiv, dat heescht, voilà, déi Leit, déi eis elo net onbedéngt kennen, Déi wëssen net, wien dohannert steet. Voilà, déi wëssen net, wien dohannert ass. Mee du hues virdru gefrot, huet et am Fong Dieren opgemaach, Duckface, oder géifs de soen. Dieren a wat fir engem Kontext? Ma dat ass eng gutt Fro. Ma nee, dass de bei Capitani komm bass. Jo, also si, si haten eis, oder mech respektiv, haten si gefrot, ech krut eng Kéier ugeruff, jo esou an esou, si giffe plangen, fir esou eng Krimiserie ze man, ob ech net Loscht hätt fir e Casting ze maache fir eng fir eng spezial Roll. An du sot ech jo, firwat net? An déi Zäit war ech nach op der Bank. An du sinn ech an de Casting gaang. Nee, ech also ech krut fir d'éischt e puer Zeenen esou geschéckt, déi ech da misst virbereeden. Sinn ech an de Casting gaang. An dann ass dann do, esou wéi ech dat richteg domm virstellen, gell, du kënns eran, et ass e Raum, steet just eng Couche, ne, du hunn ech geduecht, Eng schwaarz Couche. ech hale meng Box un, ne, jo. An ja, du sutz, sutzen zwee Leit am Eck, dat eent war den de Christophe Wagner, war de Regisseur, dat anert war den den Thierry Faber. Dat ass deen, dee mat d'Dréibuch nach geschriwwen huet. Ah, an do war nach een aneren Kameramann am Eck. An du bass erakomm, hues deng Zeen do gemaach, ne? Also si hunn da e bëssen esou matgespillt, ne? Ok, ok. Jo, an hien hat ëmmer esou Pokerface, ne? Hie war, hien ass relativ cool, den, den Thierry, äh, den, jo, den Thierry och. Thierry net. Mee de Christophe, nee, Thierry net. Mee de Christophe, hien ass relativ cool, en ass wierklech esou, och esou e bëssen relax an esou. An du hues net wierklech gesinn, esou, ass et eppes, ass et näischt, ne? A fir mech, ok, et war den éischte Casting, ne? Ech hunn eben dat gemaach, wat ech, wat ech ëmmer esou maachen, ne, virun der Kamera dann. Ok. Iwwer d'Fouer geschwat. Voilà, déi gekraazt. An dunn, nee, Gott sei Dank net. An dunn huet du geescht, jo, mir, mir mellen eis dann. An jo, da soe mer der Bescheed, ob s de et gëss oder net. An du si mengt ech zwee Méint oder dräi Méint sou vergaangen, ne. An ech hu geduecht, ok, dann, weess de, Vull fir d'Kaz. An iergendswann hunn se ugeruff, jo, de Regisseur, si war ganz zefridden, ne, wann s d'Roll wëlls, kanns de kréien. An sot ech, jo, ok, kléngt interessant, ech kann awer just weekends, ne, vue dass ech ënnert der Woch geschafft hunn. Da soten se, ah nee, mir schaffen och net weekends, blöd, ne. Sot ech, jo, ok, dann, dann net, Äddi, merci, agaangen. An dunn, ech meng 3 Deeg drop oder esou, huet dunn nach eng aner ugeruff vu Samsa Films, dat ass d'Produktiounsfirma, an huet si gesot, jo, huet schonn ee mat Iech iwwert den, iwwert den, also iwwert Är Gage geschwat, ne? Sot ech, bah nee, u sech net, ne, ech hu mer och do näischt virgestallt, ne, ech hu geduecht, fir esou eng Roll, wann s du ufänks, wäerts de 50 Euro oder esou kréien. Ja, an du sot se, jo, dat, also Dir kritt elo dat an dat. Okay. Okay. Den Dag, den Dag sot se dunn, sot okay, war nach besser, ne? An dunn hu ech geduecht, okay, bleif roueg, vläicht kanns de nach e bëssen. An dunn huet se awer direkt herno gesot, 't ass net ze verhandelen. Ah, an sot ech, okay, dann, jo, dann, jo, sot ech dunn, okay, da schreiwen ech meng Kënnegung an da maache mer dat, ne? An dunn hunn ech dunn agaangen, hunn ech meng Kënnegung direkt gemaach, nach op der Aarbecht, also op der Bank. An dunn hunn ech gesot, hei esou an esou, vue datt ech souwisou du vun der Bank fort wollt, net well et schéi war, d'Bank ass super, mega, nee et ass, et war och wierklech eng cool Equipe, ganz fein, mee d'Bank war elo net esou un sech fir mech, fir mech gemaach onbedéngt an dofir hat ech du souwisou schonn am Kapp fir fort. An dat heiten ass dunn derzwëschent komm an déi Suen déi ech du kritt hunn fir déi zwéi Méint, dräi Méint wou ech du gefilmt hunn, dat huet mer dunn e bëssen Zäit gi fir eppes Neies ze sichen. An esou ass dat du komm. Dat war relativ. Hues de guer net nogeduecht, ob s de solls kënnegen? Hues de einfach. Jo, ech hunn et du gemaach. Well dat war, also ech soe fir déi zwee Deeg schaffen, ech hat, wat hat ech, ech mengen 28 Dréideeg iwwer zwee Méint esou verdeelt. Dat war equivalent zu 6 Méint schaffen op der Bank. Also vun deem finanziellen Aspekt, ne. Dat heescht, dat war dann, war relativ séier dann entscheet, ne. An dann hues de ja e bëssen Zäit, ne? Du kanns scho während där Zäit kucken, wou s de, wou s de dréis an dann, an dunn ass dat u sech esou eent an dat anert gaangen, ne? Dat ass krass am Fong. Wou kréien si dee Budget hier? Also. De Lëtzebuerger Filmfong. Ah. Krass. An déi Suen, déi se elo op Netflix quasi verdéngen, ginn och, ech mengen, zum gréissten Deel och erëm dohinner zréck. Ah ja. Du häss missen eppes an de Kontrakt man, dass du esou vill vun. Ja, dass du Prozenter kriss. Mee du, also du wosst mer net, dass et op Netflix, well ech mengen, si haten dat relativ spontan esou zum Schluss vun der Serie, also si se mat der Idee komm, ne, fir et eventuell nom Release, wou et um Fernseh jo war, fir ze kucken, wéi et dann ass, an dann herno op Netflix och ze goen. An déi hunn anscheinend direkt, direkt zougesot, ne. Ja, also Netflix, mm. Ja, okay. Also hunn direkt iwwerholl, ne. An dat ass witzeg, ech hunn en Aarbechtskolleeg, e Fransous, deen huet dee franséischen Netflix. Do kanns de och op mat spueneschem Dénge kucken. Dat heescht, dat ass relativ witzeg. Kann dech lo op Spuenesch lauschteren. Voilà. Meng, meng Mammesprooch, ja. Ech hätt gekuckt esou op, op Franséisch oder sou op Englesch. Dat, dat ass awer witzeg. Ja. Op Lëtzebuergesch ass et awer vill besser. Ja. Ja, op Däitsch oder esou, dat ass, dat ass e bëssen ongewinnt, mee et ass awer, war awer witzeg. Mee och do fannen ech am Fong iwwer cool, dass Lëtzebuerg esou um Kommen ass, weess du, dass et elo eng lëtzebuergesch wierklech richteg gutt Serie gëtt. Ja, ja. Bah, si mussen, si mussen allgemeng e bësse méi déi Saache fuerderen, well ech denken, dass mer, well elo och mat, wéi huet deen ee Film geheescht, Doudege Wénkel, dat war jo och, dat ass jo och eng lëtzebuergesch Produktioun, do war och de selwechte Regisseur, de Christophe Wagner. A sou Filmer fannen ech missten se missten se vill méi och hei zu Lëtzebuerg maachen. Mee Capitani ass och réischt gutt ginn wéi et op Netflix komm ass iergendwéi. Et war sou jiddereen oh et ass op Netflix jo et ass gutt. Plus Netflix wéini wou war et Top 10 oder Top Ja et war sou Top 5 op eemol. Jo also et war et war relativ wäit wäit vir. An et ass witzeg well ech hat e Meedche wat mat mir zu Paräis op der Uni war, dat wunnt iergendzwou a Bayern. An bon, ech hat säit säit mengem Studium un sech net méi vill Kontakt mat deem. An dat hat mir dunn och sou Screenshot geschéckt, sou, Ist das der Joe? Ne, dat heescht, et ass wierklech, also jiddwereen huet huet gekuckt. Wéinst dir? Natierlech. Normal. Nee, an dat dat war, du waars wierklech iwwerrascht herno och, wann s de gesinn hues, wéi vill Leit datt et gesinn hunn, ne, a wéi wäit datt et un sech och gaangen ass, ne. Dat heescht. Ech mengen et ass net schlecht ukomm, ne? A krus de dorops hin net eng nei Offer sou an iergendenger anerer, an iergendengem anere Film? Dat wär iwwerfu gewiescht. Bah, ech krut, bon, ech weess elo net, ob ech dat ka soen, mee ech soen et elo mol einfach, jo. Am Capitani 2 krut ech eng, eng kleng Gaschtroll un sech nach, dat heescht an zwou Zeene sinn ech dran, vue dass si un sech elo wollten e bëssen esou uschléissen un der Geschicht vum. Capitani selwer, u senger Liewensgeschicht, dat wëllen se jo nach e bësse mat bäihalen, awer trotzdem eng nei, eng nei Story, ne? Also soss gëtt et jo langweileg iergendswann, wann s de ëmmer dee Mores do, dee Mores do dernieft hues, ne? An jo, do hunn ech eng kleng Gaschtroll, mee méi kann ech u sech och elo net duerch d'Aarbecht maachen, ne? Ech kann elo net All Kéiers erëm kënnege wann si mat enger Roll kommen. Iergendswann sinn ech duerch hei zu Lëtzebuerg. Jedenfalls hues de eng Aarbecht déi der d'selwecht vill bezilt wéi den Voilà, voilà. Schauspillerei. Nee, also d'Schauspillerei ass scho cool, mee ech kéint mer elo net onbedéngt virstellen dat haaptberufflech elo ze maachen, also hei zu Lëtzebuerg. Ass et ustrengend? Et ass net ustrengend, also du kriss, ech war och deelweis war ech just eng Stonn den Dag do, ne, an du kriss awer ëmmer déi Gage déi s de. Nice. Voilà, dat heescht, dat ass schonn net schlecht, ne. An ech hunn ugefaangen, wat, wat scho fir mech net schlecht war, ne. An ech weess net, wat, wat déi Haaptdarsteller kritt hunn, ne, mee. Hä, mee et gëtt jo awer ëmmer gesot am Fong, dass Schauspiller, wann s de net ultra Star bass, déck, also relativ schlecht verdéngen. An dat doen ass grad eng richteg positiv Oder dat et schwéier ass, Rollen ze kréien, mengt ech. Ah, ass dat éischter. Ech, ech, ech ka mer virstellen, dass et einfach ofhänkt, wat fir eng Roll. Weess de, wa lo en ZDF kënnt, Dir sidd zum Tommy Schlesser hei. Mir erëm eng schwule Roll fir dech, ne? An engem gudde Krimi. D'Roll, also d'Gage ass dat an dat. Ech denken net, datt heen dann nee seet, weess, well et ass dann ZDF, dat ass eng aner Renommée. Ech mengen, dann, da verkeefs de dech anescht. Also du bass eng aner, weess de, an engem aneren Déngen, ne? Mee ech denken, dat hänkt ëmmer dervun of, wee freet, ne? Also ech ka mer gutt virstellen, wa lo, ech weess net. Iergendee kënnt vun Hollywood, deen der seet, hei kënns de, du bezills mir nach all Dag 100 Euro, da mëss de do nach. Also weess de, ech mengen, et hänkt ëmmer e bësse vun der, vun der Situatioun of, ne, kann ech mer virstellen. Mee hei war et wierklech, ech soe fir mech, fir déi éischt Dénge war et relativ, relativ interessant, jo. Am Fong däin nächste Step wäert sinn, am Tatort matspillen. Voilà, eng Wässerläich. An dann dono Hollywood. Opgelaf sinn ech schonn. Ja, an dann Hollywood. Kéints de och op Däitsch spillen? Ja, bestëmmt. Ja, Franséisch. Franséisch och. Bonjour. Gudde Belsch kann ech maachen. Nee, ech meng, dat ass näischt. Also. Nee, ech meng, et hänkt ëmmer e bësse vun der, vun der Déngen of, vun der Roll, ne? Mee ech, also ech hätt elo éischter och, bon, ech si jo elo wierklech fir déi Roll do gefrot ginn, hien ass jo e bëssen, de Joé Mores ass e bëssen esou a sengem, am Bësch, ne? Ass e bëssen, ja. Voilà, an, mee ech hätt mer awer och gutt kënnen virstellen, iergendsi esou eng, bësse méi eng Usprochs, usprochsvoll Roll ze maachen, ne? Mee déi doe Roll huet elo scho bal sou Pitbull witzeg an dann war dat scho bal. Dat ass esou e bëssen déi Kategorie, jo, déi Schinn, dat wat si och, wat si och u sech kannt hunn, ne, wou, wéi si och opmierksam gi sinn, ne, op eis, also op Duckface, dann op mech eben och, ne, dat war och e bëssen iwwert, iwwert esou Charakteren, ne. Mee ech, ech kéint mer vir, oh, ech weess elo net, ne. Du denks jo ëmmer selwer, weess de, oh, bass och e gudden Autosfuerer, ne, wann s de dann ee gesäis, dee richteg ka fueren, sees de ëmmer. Mee an hei denken ech, hei denken ech un sech d'selwecht, ne. Ech kéint mer virstellen, datt ech eng aner Roll, wann ech, wann ech Zäit hätt a wann ech mech kéint virbereeden, och géif. Denken ech gutt giff hikréien. Semi, semi. Solle mer üben eng Kéier? Mir kënnen eng üben. Déi gutt. Well mir hunn nämlech effektiv 3 Rollen, 3 Zenarien eis ausgeduecht, wou mer wëllen ënner Beweis stellen, dass de kanns a verschidde Rolle schlüpfen. Oh freck. Pass op, dat hei kucken duerno d'Direkter. Dat hei kucken dann herno effektiv d'Regisseuren an d'Direktere vu Filmer vun Hollywood. A mir spillen och mat, also mir ginn eis Méi. Mir sinn natierlech keng Schauspiller, mee dass Okay. de net ganz alleng hei bass op denger Bühn. Mat wéi engem solle mer ufänken? Kanns de erauswielen. Mir Du hunn kanns dräi, erauswielen. mir hunn dräi äh, verschidden Zenarien. Dat an der Bar, schwätz iwwer deng Frëndin. Du reegst dech op iwwer hatt. Dat ass elo witzeg, dass de Ech hei. dierf elo näischt Falsches soen, ne? Ähm, Dat ass alles fiktiv. dat ass fiktiv. Ja, ja, ja. Oder mir sinn dir mam Auto an drop gerannt. Ja. An den aneren ass, du léiers d'Eltere vun der Frëndin kennen. En plus, dat ass witzeg, well ech kennen d'Elteren. Ah sou. Ja. Nee, ech sinn, bon, also bei den Elteren sinn ech relativ. De Gudden. De Gudden, ja. Do muss ee jo e bëssen, Ja, ja. oder? Ja, definitiv. Ech denken, du hues och eng Frëndin, du hues Ja. Och, se ass och eng eis Frëndin, voilà. Do, do muss ee jo e bëssen. De gudde Jong. Ja. Ja. Ech spillen effektiv Quiz-Duell mat mengem, menger Frëndin hirem Papp. Hm. Gewënns de? Nee, guer net, also guer keng Chance, nee. Ja, wéi ass däi Verhältnis? Gutt. Och gutt, ja. Ja, ja. ja. Gutt. Gutt. Kuck eng Kéier hannert d'Kamera, wéi ass et? Maja. Nee, muss, muss jo e bëssen, bësse seriö sinn. Absolut. Ne? Ech hëllefen ëmmer den Dësch ofdecken. Ja, voilà. Sou wéi et muss sinn. Gudden Tom. Nee, ech maan och ëmmer sou, weess du, sou. An da waarden ech bis een eppes Nee, seet, sou nee, bleif nee. sëtzen. Oh, oh, ja. Muss ëmmer sou wéinstens weisen, dass de sou. Wa keen eppes seet, da kanns du Nee, nee, dech ech eng Kéier sou strecken, weess du, an dann. Nee, muss, muss jo ëmmer, ëmmer e bësse mathëllefen. Anstänneg sinn. Voilà. Maja, da wiel ee raus. Bah, ech, also wéi gesot, ech sinn net, ech si méi esou den, den, de Freestyler, wann ech a mengem gewunnte Raum esou sinn. Maja, wat ass däi gewunnten Raum? Eng Bar, en Auto oder denger, denger Frëndin hir Elteren? Bah, ech weess et net. Wou bass de meeschtens dobannen? Jo, dank Covid, jo. Nee, mir kënnen. Ech weess net, ech kéint mech mol net iwwer meng Frëndin opreegen, well ech näischt. Ok, da komm mer erfannen en neit Szenario. Eng gutt Relation. Nee, ech weess, also. Ok, solle mer den Auto maachen, dat ass dat einfachst. Maache mer den Auto, jo. Ok. Dat heescht, mir sinn zwee Kollegen, mir fueren Auto, du, ass et eis Schold? Ja, ja, mir rennen him einfach sou bar hannendran. Ok, bei der rouder Lut. Ja. An da klëmms du raus. Ja. An da geet lass. An da geet lass. Okay. Okay, vas-y. An Action. Okay, du bass Fuerer, du bass Fuerer, Fueren ech. ech si Beifahrer. Okay. Ja, wéi war dat dann do gëschter? Maja, dat war iwwer. No, du Idiot! Lo si mer deem Mann drop gefuer. Hie muss mer rausgoen. Fuck. Ja, komm, ah, hie klamm kënnt raus. schon, hie kënnt schon. No. So, Oh, okay. ech komm dohin. Voilà, ech sinn Affekot, domm gaang fir iech. Deen ass dir kleet, dat ass Ja, mäin das- Idiot, äh, mäi Kolleg hei. Ja, Nee, ech, ech sinn u sech a sou Situatioune sinn ech ëmmer, sinn ech ëmmer relativ cool, denken ech, oder? Ech hu guer net de Spill, wéi der erkläert. Ja, ma ech, ech muss, ech muss e bëssen. Nee, ech sinn u sech, Ja, ech weess net. Nee, meng Frëndin wénkt schonn. Nee, nee, mee ech kann eng Story, well ech Ja, elo net okay, esou ziel eng Story. esou schauspilleresch, muss ech ëmmer e Ech bëssen sinn hei bescht Schauspiller. prepared sinn, ja. Du spills Kapitani nächst Kéier mat. Nee, wat hate mer? Mir sinn eng Kéier, mir wa mir waren op Kreta an ech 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 hunn dat e bësse vu menger Mamm esou, weess déi, Weess de, I kill you. An mir waren op Kreta an mir sinn, mir wollte bei bei engem Restaurant wollte mer un sech op de Parking fueren. An do war ee vum Restaurant, deen huet esou gewonk, jo hei bleif hei stoen, weess de, ech ech parken iech den Auto. Ok, cool. Mir si bäigefuer an du kënnt een aneren, a wéi, an zu Kreta muss de wëssen, weess de, si fueren, du hues eng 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 Strooss vun zwou Spuere, gell, an zwar kommen zu 3 nieweneen op dech duer, weess de, an du fiers esou an du sees esou, Ok, wéi soll dat goen? An iergendswann fueren se dann awer esou. Hannerteneen oder viruneen, datt et nach awer iergendwéi duergeet, ne. An hei war genau esou eng Situatioun, weess de, da giff esou e Lëtzebuerger oder esou, dee giff einfach denken esou, ah okay, do klamme lo Leit eraus, ne, da bleiwen ech mol hannendrun, ne. Nee, weess de, dee kënnt vun hannen laanscht gefuer, ne. Mäi Papp mécht esou d'Dier op an zählt einfach esou déi ganz Dier mat. An d'Dier, déi geet, normalerweis geet déi jo an engem Wénkel op vun, keng Ahnung, 45 Grad. An deen huet déi einfach matgeholl an dann esou ganz no vir gebéit, ne. Dat heescht, déi hënnescht, hënnescht riets Dier, déi stung einfach iergendzwann esou parallel zu der viischter Bäifuererdier, ne. Wéi gäil. An, war mega. An ech stung hanne bei der Mall esou, hunn ech esou gekuckt, what the fuck, ne. An, voilà, an hien, an hie, an hie klëmmt esou raus, hie kuckt esou, äh, jo. Weess an dann bei esou Situatiounen sinn ech dann direkt sou op 100.000, meng Mamm och schonn. An bon, du misst mer dann natierlech bësse cool downen, ne. An jo, dat war, dat war, dat war esou eng Situatioun, weess, wou s de einfach geduecht hues, jo okay, ech, du stierfs lo hei, ne. An jo, dat war un sech sou e bëssen déi, déi Déngen, ne. An a mir haten dat schonn des Ëfteren, zemools mat menger Frëndin dann, wou hatt dann derbäi ass, och eng Kéier op der Autobunn, och vu Kreta erëmkomm, dat war hei zu Lëtzebuerg zwar, du si mer op déi Iwwerhuelspuer gefuer an du kënnt einfach bemol eng Fra, déi dann iwwerholl oder vu riets iwwerholl huet oder ech weess net wéi et war an du knallt se einfach sou widdert eis, weess de, an ech och sou, sou vu banne, weess de, widdert d'Fënster sou, well ech einfach geduecht hunn, ok, se héiert mech, sou, putain, bass du mëll, gell. An jo, ech sinn a sou Situatioune sinn ech u sech relativ, relativ oncool, wat, wat dat ugeet. Ech mengen dat déi meescht Leit awer. Jo. Ech kann mer guer net Ja, mee virstellen. dat ass. Du bass grad esou iwwerkalm. Ja, elo war grad bass de iwwerchill. Ja, elo sinn ech chill, mee dann, also ech weess, mee dann am Nachhinein denken ech och ëmmer esou, jo okay, weess de, wat soll et, Haaptsaach dass elo näischt geschitt. Mee an der Situatioun selwer, dann denken ech ëmmer, putain, also Dofir da ass kënnt och, esou de Pit Fitzgerald heiansdo eraus. dofir ass och e bësse Blodan, also Ja, Blowdan. ja, ja, Dat, ja. ja. Dat war eppes mam Auto geschitt. Ja, ja, dat war. Dass dat, ja. Ja. Nee, et ass, jo, iergend eng Entzündung. Den Dokter hat mer dra gekuckt. De Fazit vun der Autostory. Den Dokter hat mer dra gekuckt an sot, Uh, Dir hutt eng grouss Narb am Aen, wësst Der dat? Narb? Sot ech, Nee, keng Ahnung. Also op der Hornhaut, Netzhaut, keng Ahnung. Pink Eye eben. Jo. An doduerch ass dat, ass dat anscheinend rout. Mee schlëmm ass déi Iwwerraschung beim Dokter. Ech war och eng Kéier beim, beim ORL, well ech net gutt Loft kréien duerch dat een. Ja, mee dat war wéinst Corona. Ja. Nee, dat hei war net wéinst Corona. Dat hei ass scho méi laang hier. An du sot en, Oh, Är Nues war gebrach. Wësst Dir dat? Sot ech, Nee. Weess de, dat heescht, ech kréien ëmmer esou Storyen da gezielt beim Dokter, esou, Hei, Dir hutt eng Narb am Aen, Är Nues war futti. Weess de, Dir hutt e gipse Been. An nee, ëmmer esou, ëmmer esou komesch Saachen, ne. An dann muss ech dann ëmmer esou, esou recherchéieren, ne, ok, wou, wou kéint dat geschitt sinn, ne. An da Dech drun weess ech dann. erënnere wéi voll, wéini s de fir d'lescht voll waars. Nee, mol net, mol net. Dat mat der Nues war eng relativ domm Affär. Do wollt mir een an d'Schwämm, also an de Pool geheien. An ech, weess de, war ënne bei de Been, ne. Ech hu scho geduecht, sou, éier ech se geholl hunn, dat ass eng schlecht Idee, weess de, een, deen den Handy an der Täsch huet, dat ass eng schlecht Idee, fir ënne bei d'Been ze goen. Natierlech, ee Been flutscht ewech, mir voll widder d'Nues. An dunn hunn ech e gudde Coup esou kritt, hat och eng Kéier gutt geknackt, mee et hat awer elo net esou wéi gedoen, datt ech geduecht hätt, ok, déi ass elo, déi ass elo futti, ne. An am Endeffekt war se dunn awer futti. An dunn ass se du erëm kromm zesummegebëss a säitdeem hunn ech elo keng, kréien ech manner gutt Loft. Mee et geet ëmmer nach duer, fir datt d'Krankekeess näischt iwwerhëlt, fir se ze, ze riichten. Wutbürger. Ja. Wëlls de Statement un d'Krankekeess man? Si kucken, Ja, hei ass e ech, Video. Nee, et ass ëmmer, weess, et geet ëmmer nach esou, esou just duer, fir datt et net iwwerhuelen. Ah, et ass elo, ah, Sponsor ja, dem Jong, dat ass voilà. eng Schönheits-OP. Ja. Den Ape. Nee, fir mech, fir mech geet et duer. Du muss maachen, dass de keng, du muss méi esou spillen, dass de keng Loft Ja. méi kriss. Ma jo, ech war, ech war dunn nach net Schauspiller genuch. Lo, lo d'nächst Kéier geet Lo et. jo, lo, lo giff ech, mee lo keeft kee mat mir of, lo soen se, jo, du waars jo op Ja. Netflix. Voilà. Kanns de dat jo leeschten. Sou vill Sue verdéngt. Jo, schéi wier et. Nee, vun Netflix leider hu mer näischt gesinn, oder ech. Et ass sécher iwwergäil sech selwer op Netflix ze gesinn, oder? Jo, also ech hunn op Netflix hunn ech déi ganz Capitani Serie gekuckt. Um Fernseh hat ech sporadesch gekuckt. An do hat mech och genervt, dass se einfach si jo eng eng Folg pro Woch mengen ech hunn si gewisen. Dat hat mech bësse genervt. Weess de, da bass de eng hallef oder 20 Minutten hues de eng Folg an dann ass et eriwwer an da bass de war e bësse laang. Ech hu fonnt, si hätten do roueg kënnen eng Stonn esou maachen, iwwer 6 Woche gezunn amplaz 12, et war jo 12 Episoden. Da wär et manner, ech menge manner träge gewiescht, jo. Wéi hutt Dir de Schluss da fonnt? Ech hunn, hutt Der et gesinn? Ech sinn nach am gaangen, ech si just nach net fäerdeg. Du däerfs och en plus net spoileren. Nee, ech soen net. Dach, ech hunn awer e bësse. Déck exposed am Fong. Wéi der de Schluss, hie war esou. Iwwer gutt. Nee, dach, ech hunn en am Fong gutt fonnt. Also, et hätt kéinte besser sinn, mee awer okay. Ech hunn de Schluss éierlech gesot manner, manner gutt fonnt. Ja. Ech kann nach net matschwätzen, du muss. Ja, ja, ja. Dann ziel, ja, ziel du. Maja, wéi hien, also Dir hutt jo de Fall dunn opgeléist, gell? Mhm. Ma, also et war jo dunn den, d'Schwëster, déi d'ëmbruecht huet, gell? War, jo, et war, et war en Accident. Ja, et war en Accident. Ja. Dat heescht, du muss net méi kucken. Ja, lo weess Gutt fir dech. Lo weess am Fong jiddwereen, deen nach net gesinn huet. Voilà. Ech hunn dat grad erfonnt, gell? Dat wosst ech net. Ja, dat ass u sech dat. Wéi war et wierklech dat, wat ech sot? Mhm. Huet Dir gutt? Du bass, bass agestallt fir déi nei, fir déi nei Staffel. Du kanns de Plot schreiwen. Dat ass ze obvious dann. Ja. Ah, dat brauch ech net méi ze kucken. Nee, ech hunn déi éischt hallef Stonn haut gekuckt, well mäi Brudder mer sot, dass du direkt am Ufank do Schmieren ass. Ja. Ja. Ech hunn, ech weess net wéi vill Bottercroissant do missen iessen, also dat war, jo maach déi nach eng Kéier, Wierklech? Ja. Wéi oft muss een dat ophuelen? Also wéi oft ass esou. Bah, mir hunn deelweis 4, 4, 5 Mol awer eng Zeen gemaach an dann ëmmer erëm Croissant gebufft. Dat war en plus hu mer jo am Summer gedréit, do waren et nach 35 Grad am Bësch do. Dat heescht do e gudde Bottercroissant ze buffen, war war nice. Do hunn ech geduecht, putain, där soll verhandele bei där Gage. Plus goufen déi da vun der vun denger Gage ofgerechent, gell? Déi goufen ofgerechent, jo, jo, jo. Hunn ech herno esou en Dekont an do stoung do, Croissant Praliné waren déi deierst. Jo, dat war schon, war scho witzeg. Dann hu mer jo och zu, zu Wolz am Lycée gedréit. Dat war relativ, jo, relativ eng Erausfuerderung, well do hat ech eng, eng Zeen un sech, wou ech ënnen am Hall misst um Telefon schwätzen mam Elsa, mat der, mat menger Polizi-, also Polizistekolleegin do. An dat huet d'Kamera natierlech net opgeholl, mee dat war esou wéi esou eng Wendeltrap, esou eng grouss, an do stoungen all d'Schüler vun deem Lycée, well et huet du geheescht huet, jo ok, dat ass déi lescht Zeen vum Dag, an do konnt da jiddweree kucken. Dat heescht, do stoungen einfach esou 500 Leit esou do erof ze kucken, ne. An da muss dann do déi natierlech ausblenden, du muss den Text vum Meedchen am Kapp hunn an du muss däin Text soen an dann nach drop reagéieren, ne, wéi wéi d'Zeen et eben hiergëtt, ne. An ech mengen, dat war mat déi gréissten Erausfuerderung esou fir, fir mech. Wéi oft hutt Der déi gemaach? Oh, ech mengen, déi hu mer 6, 7 Mol awer gemaach. Du waars ze nervös. Du hues gewaart, bis d'Schüler endlech heem sinn an dunn hues du ugefaangen. Nee, do war wierklech verréckt. Also do war wierklech, ech mengen, wäit iwwer 500 Leit, déi einfach do stoungen. Dat ass krass schonn, ja. Ja, ja. Mee bon, du bass dat jo am Fong gewinnt. Just dass se halt Zuelen op YouTube sinn. Ja, ja, voilà. Gëss du oft ugeschwat an der Stad sou? Bah elo also manner, mee déi Zäit wou mer Duckface wierklech gemaach hunn, do war wierklech extrem vill. Do bass de och mat 10 Euro erausgaangen an du bass, du waars awer, bass du gutt heem komm, ne? Mat 50 heem komm. Voilà. Jo, dat ass och eng witzeg Story, dat ass mer och scho geschitt. Ja? Ja. Züricher Bal. Du hues een iwwerfall? Nee, nee, nee. Dat war, dat war schlecht organiséiert vum Züricher Bal. Do war et, bon, elo kann ech zielen, et ass, et ass verjährt wahrscheinlech elo, ne? Et war. Pass op hei, wat s de sees, well, well ka ganz schnell. Ass, ass Comité hei. Nee, Züricher Bal war ee Joer, et war an der Luxexpo an do krus de. Fir gliese Fläschen, déi s de zeréckbruecht hues. Dat hu mir och gemaach. Jo, krus dann 10 Euro erëm oder sou fir esou eng gliese Fläsch. Ech war sou, wat fir een Gehir amputéiert huet dee System erfonnt. En plus, se haten hir, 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 hir Comptoiren an dann haten se Poubellen einfach sou dernieft stoen, ne. Dat heescht, mir stungen einfach um Comptoir, ne, an hunn do ëmmer Fläschen sou erausgeholl, ne. An iergendswann hues, hu se dann och déi Jetonen gefrot, well du hues eng Fläsch plus Jeton missen ofginn, ne. Jo, mir hunn da bëssen och geschauspillert, ne, da gesot, oh putain, wat fir Jeton, ne, ech kee Jeton kritt, ok. A mir hunn iwwert dee ganzen Owend, ech mengen 25, 30 där Fläschen esou ëmgetosch, ne, ware mer zu 5 Stéck, ne, ëmmer jiddwereen esou bei en anere gaangen, ne. An iergendswann hate mir esou vill Suen, ne, an der Täsch, dass mer dunn Tournéeë geschmass hunn, ne, fir, fir random Leit, déi einfach ronderëm waren, ne, sinn och zum Schluss, oh, mir ginn nach eng Tournée, weess de, esou. An dann einfach esou Suen op de Compte An dann hues dräi Fläschen esou geholl, an déi Voilà, an dann nächst. dräi Fläschen, ne. Dat war, dat war wierklech dee beschten Owend ever, ne. An iergendswann war et wierklech esou domm, dass mer einfach esou d'Schäiner mol guer net méi ausenee geholl hunn, weess de, hues einfach esou an d'Täsch gemaach an hues einfach esou Knüggelen dohinner geheit, esou, oh, maach mol nach eng Fläsch, weess de, esou, ne. Si war natierlech frou, esou, oh, déi do drénke gutt, ne? Déi war blöd. An déi Poubelle ass och ni voll ginn, dat ass och kengem opgefall, komescherweis, ne? An dat war wierklech, wierklech witzeg, ne? Dat hu mir zwar effektiv och eng Kéier gemaach. Mee mir hunn et legal gemaach. Mir hunn awer, jo genau, mir hu keng 300 Euro gemaach a mir hunn se net aus der Poubelle gefëscht, mir hu se vum Buedem opgeraf. Mir waren esou déi zwee Offer, déi duerch de ganzen Zürecher Bal gelaf sinn. Mir waren se zum Schluss, wou si. Well du krus fir e Glas een Euro Pfand, also nee, déi Becheren do einfach een Euro Pfand a fir eng Fläsch 10 effektiv. Fläschen hat mer net vill, mee där Becheren hate mir herno wierklech esou en masse, well all Mënsch huet déi op de Buedem geheit. A mir waren esou zwee, zwou Elsteren, mir hunn all Becher opgeraf. Ja, ma jo, dat. War mer op Null, ja, oder keng Ahnung. Ja, wat mer am Plus, ech weess net méi. Vläicht dach, ech menge schonn en décke Plus. Jo, also ech si mat wäit iwwer 150 Euro heem gaangen. Dat ass geil. D'Leit ware sécher esou, oh, déi vum Duckface, déi hu sou vill Suen. Dat war dat. Nee, dat war wierklech cool. Ja, awer och just, ech, ech, ech hunn déi Suen dunn awer och just mat heem geholl, well, well ech einfach an der Kostümsbox, ech hunn, weess de, du, du iergendswann hues de net méi fonnt, ne, du hues geduecht, oh, nee, ech hunn einfach nach de Schlëssel, ne. An dann, well mir hunn d'Tournée herno geschmass, ne, dann ass iergendee bäikomm, esou och vum Staff, drénks nach een, weess de, an da erëm esou Schäin, déi nach, nee, ech schaffen nach, ech kréien, ja, egal, drénk nach een, weess de, esou, ne. Dat war scho witzeg. Mee bon, dat muss natierlech. Wann s de jonk bass, ja. Kinns de lo ni méi man. Nee, nee. An dann zu Lorry déi Zäit, dat, also wou ech zu Lorry war, do war och relativ populär, also Duckface. Ja? Ah, dat ass geil dann. An do war och wierklech, egal wou s hikomm bass, du krus do ëmmer Tournéeën, dat war, war, dat war scho cool, ne? An du hues natierlech och just d'Lëtzebuerger do gehat, ne? Dat heescht, egal wou s de erakomm bass, ne? Ech hat eng Kéier probéiert, mat engem Spuenesch do ze schwätzen, ne? Herno huet sech erausgestallt, et wor e Lëtzebuerger, ne, dee Spuenesch konnt, well seng Elteren en Haus dohannen haten. An ech wéi en Ochs, oh, ah, oh, weess de, geschwat mat Hänn a mat Féiss, ne? Nee, hien huet och herno eréischt gecheckt, esou, Bass du Lëtzebuerger vläicht? Sot ech, jo. Wéi ass däi Spuenesch esou gutt? Nee, eben net. Ech hunn duerch Itali-, also well meng Mamm ass Italiener, dat heescht ech hunn ëmmer esou Italienesch nach esou mat gemëscht, ne, mat Franséisch. An dann huet se, ah jo, ok, ok, ok. An, an fir mech huet dat, huet dat Spuenesch geklongen, ne, wat hie gesot, also wuertwiertlech, ne. An och säin Accent, ne, dee war net schlecht, ne. An iergendswann huet d'Zäit gesot, Ey, schwätz du vläit Lëtzebuergesch, ne? An ech esou, Jo, och. Och. An du war et jo relativ kloer, ne? Mee bon. Witzeg. Hat der do kee Video gedréint? Dach, awer net fir de Public. Ja. Privaten. Nee, nee, nee. Nee, esou, esou Saachen, do gëtt net gefilmt. Nee, dat ass wouer. Mir gesi wat do rauskënnt. Et ass enke sou e komesche Video kurséiert virun zwee Joer oder sou. Wat? E Schmuddelvideo. E Schmuddelvideo, ah, ja, ja. Nee, ech fannen dat muss dat muss sou am Moment bleiwen. Ah, Dir hutt déi Videoen och gedréint? Ja, awer privat. Nee, wéi gesot, ech nee, ech fannen do muss de wierklech bon, dat ass natierlech schued elo fir fir déi Generatioun, déi net kënne goen, ne. Dat ass schonn eng cool Erfahrung, ne, wann s de wierklech en Hotel voll einfach mat mat dengem Lycée esou, dat ass ass scho witzeg. Schreif et enker eiser jonker Audience. Jo, dat Déi ass net kënne goen. dat ass wierklech cool, dat ja, dat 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 war geil. dat ass mega, jo. Du du bass einfach, mir haten eng eng grouss Fläsch Maggi hate mir mat. Magi. Zooss. Magi, jo. Magi. Also, Magi, ja. ja. Magi. Fir einfach, voilà, well mir einfach e puer sou, sou Magi-Amateure waren a well mir einfach geduecht hunn, okay, déi hunn dat sécher net dohannen. An dunn ass déi um Kaffisdësch eben ëmgefëllt ginn an esou kleng, kleng Dénger, ne. An iergendswann ass, war et dunn esou wäit, dass déi an der Sauna gelant ass. Dann hu mer eis Eeër esou geholl, weess, vum Kaffisdësch, Wéi ne. eng? Also normal Héngereeër, ne, vum Kaffisdësch. An dann hu mer déi an der Sauna geschielt, gebufft, weess, an dann do an der Sauna einfach mat Maggi déi, déi Eeër gebufft, ne. Esou Zeenen, ne. Oh, et war un sech ass bëssen dégueulasse, ne, mee. Bëssen dégueulasse. Mee et war awer, et war awer witzeg. Ja. Oder du lungs, weess de, moies, da bass de aus der Disco komm an da bass de einfach direkt an de Pool schlofe gaang amplaz nach op den Zëmmer, ne. An da loung dann do am Jacuzzi e gudden, oder ee vu menge beschte Kollegen am Jacuzzi, dat ass e bësse méi en méi breeden esou Cousteau an da loung een am Jacuzzi a fir dass en net ënnergeet, weess du, hu mir ëmmer esou déi Nuddelen, weess de, déi s de hues, ëmmer esou ënnert d'Äerm hannen, weess de, esou esou gemaach, ne, eng Nuddel, ne, ze ass ënnergaang, zwou Nuddelen, ze ass ënnergaang, 3 Nuddelen, ze ass ënnergaang an dunn hu mer scho scho bal misse sichen, ne, an dunn iergendzwann bei 4, 5 Nuddelen, ne, dunn ass en dunn uewe bliwwen, ne, an dunn huet se och gutt gepennt do, ne, an dat ass esou eng, jo, esou eng eng gutt Communautéit, déi s de da just dee Moment hues an dat muss dann do och voll ausliewen. Dat beschreift am Fong gutt Lorry esou, Ja. einfach en Ja. schwéiere Vollert, deen Ja. um Waasser vun Nuddelen Ja, voilà, ja. dreift. Dat ass gutt. Jacuzzi voller Nuddelen, jo. Ja. Nee, dat war eng gutt Zäit. Ja. Ja. Do war och Dir, eng. dir waart allen zwee och? Ja, ja. 2015? 16? 16. So laang hier. 16, 16, 16. Mhm. Ja, war scho Ja. witzeg. Wat war denn nach? Dat war gutt. Ech mat Party deem an enger Package. Kummer geschlof. Hm. Ja. Nee, do, dat war iwwer, dat hunn ech bis haut verhalen, dat war eng iwwer kleng Aktioun, déi ech net esou witzeg fonnt. Do huet een eis eng Kéier ugeschwat, sou, äh, jo, so, sidd dir eigentlech Drillingen? Weess de, Eis? einfach, jo, einfach sou, weess de, well mer eis vläicht e bësse geähnelt hunn dee Moment, mee awer net sou Zwillinge, mee Drillinge. Ech hunn dat einfach witzeg fonnt, weess de, sou, ja. Tom war sou um 3 Auer moies, boah, dat do ass witzeg. Dat ass witzeg. Ech hu mer gedacht, ja, okay, ja. Nee, mir sinn ëmmer iergendwéi vun Inder ugeschwat ginn, ob mer iergendeppes fëmme wëllen oder. Ëmmer Rouse Also war ech ëmmer raus. Also ech si bei deene Sa ech ech drénke sou gäre mat, och elo net exzessiv. Bah souwisou zu Lorry bass de du bass iergendwéi ni, dass de wierklech voll waars do. Jo, Well wat se ëmmer Äis, Äis, Äis bis hanne widder an d'Glas geschmass hunn. Mee ech soe bei sou Saache sinn ech un sech ëmmer raus. Ech och, jo. Alles wat dat Gudde Jong. ugeet. Ja. Nee, net well ech elo soen, okay, ech sinn ech Bah, sinn du ze bass e steif Schauspiller, du dofir, muss voilà. oppassen. Nee, mee einfach well ech well ech well ech mer selwer net trauen oder well ech einfach d'Reaktioun vu mengem Kierper net kann ofschätzen, ne. Ka jo deemno wéi kanns de den soll ellenste näischt Schëss méi einfach mécht, kréien mat sou engem Schick an dann hänks de do an engem Londoner, wou d'Toiletten deegelass sinn. Weess de, wou s du einfach sees, muss net, muss net. Ja. Oder jo, keng Ahnung, gëtt der schlecht, weess de, dat ass jo och. Du verdréis dat gutt awer am Fong. Wat Alkohol? Hä? Nee, dat anert. Ah, dat anert, jo. Ja. Ja. Ja, dat ass scho witzeg. Ja, bestëmmt. Mhm, bestëmmt. Nee, da has de natierlech och esou Clubbe wou s de, wou s de kanns rogoen, wou s de einfach esou scho passiv e bësse beniwwelt waars. Ma de Londoner zum Beispill. Ech weess guer keen Numm méi. Ech weess, mir sinn doranner gaang, dat war esou éischter esou e Club fir, fir, dat war esou Latino, Schwaarzer waren där vill, ne. A mir si rakomm esou, ne, well et war, et war, et war eng aner Musek, ne, et war e bëssen déi Musek, wéi ech och selwer esou privat lauschteren. An du hues awer direkt gemierkt, ok, et ass eng aner, et ass en anert Public, ne, weess de, se hunn do e Schubkar gemaach mat de Fraleit, sou, weess de, et war esou, oh damn, weess de, sou dat, wat s de an de Filmer esou gesäis, ne. An ja, du bass do eben Du bëssen och op. einfach déi éischt Bescht geholl, ne? Eben net, nee, och wa mer et gäre gemaach hätten, mee weess de, du fäls do awer e bëssen op, sou, weess, wat wëll hien dann hei, ne, wann s de do esou White Dance Moves bemol schmäiss. Ja, mir sinn net sou cool effektiv Nee, beim nee. Feieren. Dofir. Mee et war, also et war scho witzeg allgemeng, Lorry war, Gutt Zäit. war eng gutt Zäit, ja. Ech meng ee Club huet Tropican, iergend sou eppes geheescht. Tropicana. Dat war dee Keller do, nee? Ja, Tropic dat weess einfach. ech nach. War dat net dee, ah nee, dat war Ech weess Dat net. mat där, mat där uewen. grousser, Ja, erop, ja. wou et eropgaang ass, ja. Ja. Déi haten och eng grouss baussen, Ja. grousse Dat Beräich weess ech nach. baussen. Dat ka sinn, ja. Waars de mam Fliger oder mam Bus? Mam Fliger. Mee, ja, ja. Mam Bus fueren? Nee, ech hu geduecht, dat muss de, muss de net onbedéngt lo mam Bus nach. Ach, wéi laang sinn se gefuer? Ech weess net, wéi vill Stonnen Bus? 12, 13. Bass du mam Bus? Ah, nee. Nee, dat wollt ech mer net un. An dunn hunn ech geduecht, okay, hëls Fliger, bass de méi séier do. Da kanns de scho profitéieren. An du si mer op de Flughafe gefuer a mir stinn schonn am Gate sou. Et huet mega geschifft, Donnerwieder. A mir gesinn de Fliger esou vu wäitem an et kënnt einfach esou e Blëtz an dee Fliger. An dunn hunn ech scho geduecht, Putain, weess ech extra de Fliger geholl, och fir fir en Dag éischter quasi do ze sinn, ne? Schléit do de Blëtz an. Ah jo, well mir sollten 10 Auer moies fléien, mengen ech. Jo, an du soten se, ah jo, et ass elo wéinst dem Wieder e bëssen decaléiert, 3, 4 Stonne vläicht. An herno si mer, ech mengen um 7 Auer eréischt geflunn oder sou. Dat heescht, du sutz einfach de ganzen Dag um Flughafen, wou s de och häss kënnen dann awer am Bus sëtzen. Dat heescht, jo, mee awer, weess du, bass an zwou Stonnen do oder wéi och ëmmer. An da bass de roueg, ne? Mee dëst Joer ass awer, mengt ech, Lorry. Ech si mer net sécher. Ech mengen, et gëtt awer gemaach. Jo, mee hie geet net. Mee ech mengen, et gëtt awer organiséiert. Mee, Ja? ja. Wéini ass dat? Am August? Juni? Juli? Juni, Juli, ja. Muss bei Emile Weber froen. Ka gutt sinn, ne? Dat wär krass, also wär geil. Ja, Fir bis si. dohin kéint awer erëm gutt sinn. Ech Dat weess ass et awer elo net. gläich, gell? Elo ass Mee. Ja. Du bass och nach net geimpft, duerch Zoufall? Nee. Ech och nach net. Ech sinn dee leschten a menger Famill, deen nach net geimpft ass. Ech freeë mech iwwer, wann esou wäit ass. Wéi sinn si all? Ja, meng Schwëster huet. Frees du? Ja, ja. Dach. Ech wëll einfach, dass. Post och deng Foto op Facebook mat där Plooschter geimpft. Na, elo net. Mee ech wëll awer esou, dass einfach nees also d'Liewen normal gëtt, Ja. weess. Mä elo, elo si ech impfen, egal wat gëtt. Jo. AstraZeneca Ech jo. oder. Du weess Ech hu sou vill Antikierper. Ech war positiv, ech brauch Ah, du mech net waars méi och. impfen Ja. ze loossen. Wéini, wéini waars de da positiv? Ma ech si lo gëschter positiv getest ginn. Ah ja. Nee, et war virun zwee Méint oder Zwee sou. Méint. Ja. Ja. Ech war och schonn positiv am Oktober, mengen ech. Ech am Direkt am Mäerz. Ufank. Ech am Mäerz. Also d'lescht Joer Oktober. Ja. Ech am Mäerz d'lescht Joer. Direkt? Ja. Direkt, direkt? Ja. Meng Schwëster ass heem komm Direkt an hatt dobäi. huet matbruecht. Oh jo, Gutt. gutt. No. Merci. War flott. Ech hunn et vu menger Frëndin kritt. Ja. Mee deemools am Mäerz war nach cool, well do, weess de, krut een nach sou Matleed an, weess de, et war sou déck extra, jiddweree war Ja, sou, ja, mir ja, krute bass, vun eise Kolleege sou d'Iessen heem bruecht, sou virun d'Dier gestallt, war sou Ja. richteg. Ja, do war sou jidderee sou, Geet et? Ech Ja, ka mech jiddwereen huet erënneren, mer sou, Geet geschriwwen, et? sou, du bass léif, mat mer bemol, du bass. Ja, lo. Lo Wéi ass ech et. positiv war, war ech, dach, déi hunn awer och eng Kéier gefrot, sou, ah, Ja. liefs nach? Du war sou, ja, wéini kënne mer en Podcast Ja, maachen? genau. Wéini bass de fäerdeg? Ja, elo ass et jo 4 keng op, Ja. weess de. Jo, mee deemools, du wosst jo net, wat, Maja, genau, et war wat nach ass et genau, ne? Wéi mysteriös. reagéiers de? A well s du och en plus déi Biller gesinn hues, ne, vun. Italien. Italien an sou, Ja. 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 Dass, dass deelweis mëll gewiescht. Ja, nee, ech hätt mech schonn impfen einfach. Mee kuck, ech denke mer esou, ech wëll einfach nees, dass d'Liewen normal gëtt. Ech wëll einfach, dass, weess de, nees. Ah jo, muss. Wa, dat ass jo déi eenzeg Solutioun am Fong. Esou op där enger Säit eben, also am Fong ass einfach just dat d'Solutioun. Esou, a lo sinn eben esou all déi Vulnerabel an déi al Leit mëttlerweil geimpft. Wat mir elo nach an dann. Mee dann muss, kann de Gruppetto erëm méi laang oploossen an dann ass erëm hei esou Kaméidi. Mä ab dem 16. Ja, do Dat däerfen ass se muer. souwisou erëm, Dat gell? ass muer. Ab muer. Bis 10 oder wat ass et? Muer bis, äh, muer, 10, 11. ab muer ass et bis 10, wann ech net falsch sinn, a Couvre-feu bis 12. Ja, dat ass sécher. Couvre-feu ass A mir elo kënnen zu 12. 4 op d'Terrass an mat Negativtest an de Restaurant. Wéi, mee wéi stellen se sech dat vir? Sou du gees, Ma. du gees an der Mëttesstonn, wëlls, hues de eng hallef Stonn oder eng, eng Stonn Mëttespaus an da muss de nach eng Test do maachen, stees du do eng Véirelstonn oder wéi? Ja, ja, dat ass net super, ja, dat ass net optimal, mee. Mee d'Schnelltester am Fong, ech hunn der e puer gemaach, du gesäis awer am Fong no 10 Sekonnen, ob s de positiv bass. Du gesäis et am Fong direkt, Mee, steet nee, just do. ech mengen, du gëss schonn op deng Plaz gesat an du sëtz do. A ech mengen, et ass wierklech esou, wéi ech soen. Du gëss op deng Plaz gesat an dann. Oder mengs net? Mee dann giff et jo kee Sënn Da giffen erginn, sech oder? jo scho de Covid an d'Haus huelen, wann s du jo scho sëtz. Mat FFP2 Mask. Ech hu, okay, vläicht sinn ech och iwwer falsch, mee ech hat dat esou verstanen. Dass de op denger Plaz sëtz an dann muss de goen. Nee, okay, dat kann am Fong och net sinn. Dat war, dat ka guer net sinn. Sorry, Dir sidd, Dir sidd positiv, Dir musst. Ja, iwwerhaapt de Restaurant, Dier raus. D'Leit esou, fuck. Ja. Da gesäis de an de Kichechef d'Linguini esou an d'Poubelle. Ja, nee, am Fong, ech weess net. Mee, nee, mee sou, also, dat ass souwisou e bëssen, menger Meenung no ass e bësse komesch. Ech war elo de Mëtten am, an der Cloche d'Or. Ja. Einfach virum Zara steet eng Rei, oder H&M oder ween och ëmmer, steet einfach eng Rei vun 150 gefillte Leit, déi einfach esou widernee stungen, ne, wou ech mer denken, also wann s dat, wann s de dat rafe gees, dann ass et genau do, ne. Wann s de an engem Buttik lo bass, Du bass am Sara, da stees du selten niewent engem, esou en Zentimeter, wou s de esou en T-Shirt nach kucks, ne, deen dernieft genau dat selwecht mécht, mee du bass éischter esou, dass de, ah, du waarts, weess de, bis do de Rayon fräi ass oder, dat heescht, du, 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 du kucks e bëssen, dass de laanscht d'Leit esou kënns an dat hues du an der Rei awer guer net. Wann s du eng Stonn an där blöder Rei stees, ne, wou iergendzwann d'Leit sech och ufänken, d'Masken erofzehuelen oder. Wou ech mer einfach denken, dat mécht, mécht null, null Sënn, huet A dat. wéi misst et goen? Einfach méi Leit eraloossen oder wat wär d'Solutioun? Nee, se missten einfach entweder virun d'Dier ee stellen, dee kuckt, ok, et si lo esou vill Leit, oder mam Parking, dat ass jo alles, alles digital, do kënne se jo kucken, ok, et si lo 500 Autoen dobannen, Parking zou, temporär, an dann, an da kanns du jo dat e bësse regléieren, ne. Muss een do keen Ticket huelen am Parking? Oder deen, dee moosst iergendwéi, wéi laang s du dobanne waars oder sou. Dee weess dat, dee liest deng Den Nummereplack. Ticket? Den Ticket? Nee, iergendwéi, De well, Parking? jo, ech ka mech erënneren, ech weess net méi, wéi et war, mee ech wollt nach eng Kéier erafueren an dat ass iergendwéi gemaach, dass de net raus erafiers, dass de muss bezuelen. Weess de, et ass esou laang meng ech gratis. An dee kuckt wierklech deng Nummereplack do. Ja, Ass gutt kann sinn. gemaach. Also ech weess ënnert der Woch ass et mengen ech 3 Stonne gratis an dann de Weekend elo war et 5 Stonnen oder sou. Dat heescht hues un sech guer keng. Okay. Ja, du brauchs net. Mee ass bësse komesch, ja. Ja, mee ja, ech fannen awer ëmmer déck schwéier fir, also effektiv dat doen ass elo eppes Konkretes wou net richteg ass, mee ech fannen et déck schwéier fir sou ze soen, ja si maachen alles, also weess de sou gëtt alles Ah nee, falsch dat soen ech gemaach. net. Ma ja, ja, du Mee ech mëss soen, jo dass konkret dat do. dass net dass net logesch hire Ja. System. Ja, nee, Weess de dat well ass Ja. och net dat. logesch. Mee du mu ja, si mussen natierlech iergendwou d'Grenze maachen. Sou dat do Ja. musse se sou maachen, mee si kënnen net alles maachen. Nee. Genau, Sou dat ass dofir. dat, ja. Ja, sou elo hu mer Corona geléist. Goud. Problem geléist. Gutt, dass Endlech. mir eis hei zu 3 mussen zesummefanne fir de Problem ze léisen. Ja, wat kéint een nach maachen? Äh, Keng Idee méi. Impfe loossen. Idee. Wéi? Impfe loossen. Ja. Ech mengen, dat ass dat eenzegt, wat Ja. wierklech nach, nach Ja. giff hëllefen, ne? Ja. Ech ka lo mol a Portugal an d'Vakanz goen, de Rescht, dat ass Mhm. d'Haaptsaach. Hues de portugisesch Racinen? Nee. Nee, kéint een awer menge, gell? Bëssen. Nee, nee. Vill Ech, ech awer. krut dat, ja, ech krut dat Ja? gesot, wéi ech Ja. kleng war. war. Ech krut, ech krut halt, also et hunn halt Ech so krut Leit mech éischter gefrot, so, bass Asiat, du wou ech kleng Portugis? war, hunn ech méi asiatesch nach ausgesinn. Elo gesinn ech méi sou portugisesch oder sou aus. Dass elo d'Gesiicht méi laang ass, dofir Vläicht, ja. sinn d'Aen erëm e Ja. bësse méi zesummen. Schnurri ass gewuess. Ja. Ja, ech hunn net genuch Baart. Dee kënnt. Kënnt. Ja. Ja. Nee, am Fong, ech raséiere mech just all Dag dofir. Ja, am Fong ass däin awer iwwerdicht. Ja. Sou, dat war gëlle Fro fir dës Woch. Ja, wa hues de der eng gëlle Fro ausgeduecht? Eng, äh, effektiv, also eng Quizfro, ne? Ja. Eng Quiz? Maja, ech hat hei meng, äh, meng, äh, meng Kolleege vun der, duerf ech et soen, Erkläranlag gefrot. Ah, ja, okay. Am Fong hu mir elo nach Beef, oder net? Ja, Dach, komm mal. Nee, mir hu kee Beef. Dach, allez, So. dat ass méi cool. Ech, a wéi gesot, ech Dat heescht, sinn. du, du, am Fong, du bass Vermëttler tëschent eis. Ech si Vermëttler, ech sinn neutral, ech sinn. Ja. Déi aner zwee sinn Du bass d'Aarschlächer. mol Co-Host bei hinnen, mol bei eis. Bis du Nee, Loscht ech, hues. ech si wéi gesot, ech si sou, sou de Du bass Spagatmann. sou den Asselborn Ech, vun ech hinnen. maachen sou, ja, Ja. sou den Tentakelman. Iwwerall e Been sou dran, weess, weess de ni. Ech soen, ka jo elo eriwwer si bei eis muer. Da muss ech mech Ja, ëmkucke eben. fir en neien. Dat war gutt gespillt. Hei ass jo nach gutt Plaz. Ja, voilà. Mir kënne e bësse eriwwerréckelen. Nee, dofir, also mir sinn, och wa, och wa mer heiansdo gäre stëppelen, mee mir sinn awer, mengen ech, ganz, ganz kollegial ënnerwee. Jo, ech. Och mat hinnen zwee, ja. Mir kënne jo, mir kënne jo gären eng Kéier eppes drénke goen, esou zesummen. Ja. Maache mer eng Kéier Podcast all zesummen. Voilà. Dat wär geil. Am Summer esou baussen iergendwou, dat wär mega geil. Ah jo, dat kënne mer. Ja. Mir hu jo schonn eng Idee. Da maache mer Gëlle Fro x Erklärlag oder Erklärlag x Gëlle Fro. Voilà. Allez. Gi mer him dat. Also, meng Fro ass, Wat huet kee Mond, schwätzt awer all Sproochen? Ok. Ah, ech weess. Also virwech, d'Léisung ass net Erkläranlag. Dat wär gutt. Ok, vas-y. A wat kënnen se gewannen? Majo, se kënne gewannen. Boah, ech hu lo d'Tut hei. Soll ech se huelen? Ja. Ok. Eng Erkläranlag-Taass. Ech mengen, et huet elo getockt hei bei mir. Ah, et ka sinn. Kann een eng Kéier kucke goen, et huet getockt. Also, klenge Merch. Eng Erklärerkap hu mer hei. Dir sidd zwar Kings mat de Wuertspiller. An dann hu mer nach. Quality duerchgestrach. Dann hu mer nach eng Erklärer Warnwest, vue dass mir jo hei am Gruppetto sinn an et hei, denken ech, e gudden, jo, wéi soll ech dat soen, dass dass déi déi éischt Ausstattung vun engem gudde Cyclist. A vue dass jo elo d'Vëlospisten hei zu Lëtzebuerg ausgebaut ginn, mengen ech, si mer heimadder gutt equipéiert. A lo mat deem schlechte Wieder nach. Jo, dat ass tiptop. Voilà. Mega gutt. Villmools Merci. Majo, bitteschön. A followt Erklärlag. Wou kënnen se iech fannen? Op Spotify virun allem? Op Spotify, op Instagram, op TikTok, do zwar éischter manner aktiv, Muss der mol awer dir Gas fannt ginn. eis, jo. Vas-y. A merci Gruppetto, dass mer hei Merci. dierfen ophuelen. Dat war et fir dës Woch. Ciao. Ciao. Tschüss.